Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apela ba autoridade lokál iha munisípiu Manatuto, liuliu autoridade Natarbora, atu kontinua promove juventude sira hodi partisipa mós iha dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e Xanana apela ba xefe suku no katuas sira atu ko'alia ho foin-sa'e sira atu buka aprende servisu, tanba Natarbora sei sai ponte boot ida ba reseita ekonomia ho valór internasionál liuhusi kadoras, ne'e duni joven tenke partisipa iha formasaun nia oin. Ema sira mai ajuda ita ne'e, sira mak servisu ba, fó han de'it ita. Labele ida-ne'e, ita tenke muda karakter ida-ne'e. Xefe sira, pai, mãe sira, bolu imi-nia oan sira para tau daudaun agora ne'e iha sira-nia ulun. Iha ne'ebá, la'ós ita bá kaer, ita bá servisu. Lae ita bolu ema husi ita-nia rain duni, bolu mai hotu. I ita halo saida, ita fadiu. Ida-ne'e mak ha'u lakohi, tanba ida-ne'e mós parte ida kona-ba dezenvolvimentu iha Natarbora, ba mina-rai, ne'e parte ida, ne'e duni. Feto-oan sira. Lalika hatais bonitu maka TikTok, TikTok, TikTok. Buka aprende servisu. Roda! Ida-ne'e mak ha'u bele dehan. Ha'u labele dehan buat barak. Só ida-ne'e mak ha'u bele dehan. Kontaktu nafatin ministériu sira, liuliu petróleu, mineral, atu dehan, atu buka aprende servisu iha saida, saida, saida. Labarik oan sira-ne'e hotu, hodi ita mak kaer. Administradór Postu Administrativu Natarbora, José Ramos hateten, mensajen husi Primeiru-Ministru ne'e atu fanu juventude sira hodi akompaña no envolve direta ba iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ho oportunidade ne'e, apelu ida-ne'e atu fanu juventude sira hotu atu hadeer para bele akompaña ona dezenvolvimentu ida-ne'e, no bele envolve direta dezenvolvimentu ida ne'ebé maka atu la'o maka'as iha Timor laran tomak, liuliu iha parte postu Natarbora. Xefe Governu husu joven Natarbora atu prepara an, nune'e ba futuru bele kontribui iha dezenvolvimentu Kosta Súl.